layukna dan pananda besar. Situru umi tedao ti palembenalo si panglola bami tedao solona sulona. Angga temai raramakamban makalima anda tomai buku tanga si beadera. Hanggan nato pantang tumba at tomai baabana lembang tomantan lolo dia may mareang pentutuan lipusan da kalua tonolay de may buntu saratu ulean ni de may lombok maah lako-lakoan. Yunda jomai padanga di mambela tolos sondo di bulan diomai tondoko tolelean nuran todio bambana goa padanga di Makassar Pakatia. Tianten bulan tasaka patetuk seleng sirenden padendenge bulan na padende dendena padang adilum bewe natah likuran ni padang adilu timur bagan tianana hangga to tianten bulan tasakalamai tetangana tondok totang surar alam mai tenani bendan aluk narante kalua nani tunan sangka anatandung mas sea-sea kena ulang rarai temai rarama kampan kena perenden ne bulan ni temai bukutang si peaderan baka-baka ulang rarai temai basse si tukarapu temai kangda asi kumbangan anta tumete tampo marintin makal olalan na Mario belan na to manda mamai kadanene to tintin kuntuladen ne bisara di potau bunga si tundang to mamami pale elako padang adi mambela siru yang kaborok mi pale elako tondoko dilelean nuran kuat tabe tahun isung maya-maya mo diong tebal laran nampak tama suleng gari arak makarimam mo diong teran-teran tuyu di borong talu di tetuk apa diong aluk narante kalua diong sangka na tandung mas sea-sea lati umba temai angga tomara butalang makalima anak temai toma akaponan nao agga anak-anak tanpa gayang solabing sunakondo sarapan si sariri temai sepu si kalapa temai sapah di pamaluangan dia muranti rapasan kaliling karua tamping lana sorong pinggan lako batang di kaleta lana banan kandang galang lako tondon to batang
belan nasi si moyah ada anak nenek tem moya bisaranna panangga bisara di kota uduna tono kok sipata tanah melayo sita doan sebu maapangan sang panganan tatundan ni mas saya lakon diong sang kapuran pangan diong sang belang baran di baoli lami padiong melisum napalaa lami padiong talu tupunah karino tumpangan ni bolusita murakna demai kalusipun noisinna demai sambako dilole kapuuh maarupa bumbungan undang pada edisi lumpa-lumpana kebendan niada na nenek ketunan nang sangka anapa nanda bisara di kota uduna susi tema allo temo hinde kula adi pebarasan dia itu berdoa artinya matun lo kesadaran mata apa yang kita doa dia itu berdoa dia matun lo kesadaran mata apa yang kita doa berhenti Pampang rembes ulane.
Upatu Papambur. Bundagate, Wena Papa Nonga, Lumbewe Lu Timur, Umpatu Ne Kalempang. Tuan-tuan menghadiri perkara lagu kita. Dasawi si mate, pir. Surasan kan. Kau aku pakai. Ya. Maramamun na surati. Mau kami rekam surah kami ku. Pokoknya nih lampak aja lah. Langsung. Iya. Langan paus abu sangararata angki gentek paagan jangan bulanta. Yang betul katonggonan nang siapa Pak Eli Makassar rampo metan namali itu tun kaborok lako uting lamen tamalanta nomor 20 itu selako 50 napa sangke derangna siapa Pak Eca inde tanete rampo metan namali itu tun kaborok lako siapa Pak Ambun lamen tamalanta nomor 30 nanan selako 50 sang situsana siapa Pak Kesia inde tanete rampo metan namali itu tun kaborok lako siapa Pak Jilo lau pasundung katongkonan na tamalantang nomor 20 itu selako 50 na pa na katongkonan na siapa pa anona jong melum dewe lu timir rampo metan namali lako siya ne Kalembang lamen tamalantang na siya ne Kalembang
salah sabu manisa ngararata salah gente manipa gantianan bulanta den ni mani kadang kuti bayembeng nga tilengko oka kayu pamisakan tipe pak mata bingkung to bang tama taling ngaduan kali dan tamasuling bulanta ana taman na mo duka ko wala golong tabin timo kupo rinding sunga lolang daw puli na padang lumiling daw balulang na lipudayan ang sanda kalua natanaran na mo pala eduka petamami na tangan dete mo kalale sanda marasa atau kisita mulalang kikisidup papalawangan ki onora ka kisita mo pasa kikisidup tamuan ki kigua laki pasulila kolo malawi talaki giri kila kotong non toba tanga to kumua kamu itu batik no lelan kamu ripande na kada-kada to manarang umpalolong min na sang buku kada to pande patodoi kalu kusang patikan nabisara kebengan ya da nenek kitunang nangi parang nabisara keben dan derante kalu akitunan nangi tandong mas sea-sea iya balik kemang kemaram pami kiwi si piromali diong sakesang gori-gori iko tabele tabu kayu ulang mo suleng kararata takok karan kalu dende isu ngamaya-mayanta anta dilengka marampak tamalanta na papatuang ki iso marapu masolonasang upasundun ika may kambarin pinanta nakatungkunanta langang kitimang matalotang poka reki kisaran de mau amburan tang kisino natuntong mura pala pas laki na puang nenek mo lang pala rapa kena to paunganan daw may pararak na batara dua daw pasiri aki kamarampasan pasalarang ki kamarandenan anta tuntong pala esipo mato induk tanen esipo banu karurungan diong sang keperampangan diong sang pelambaran di bawah nah bagaimana jalan alasi sang pelangan masih solong kolektif ini saluran asal kubur dari masyarakat lainnya pengajaran kekeluargaan tapi masih pengajaran dengan karunan di kota di sabi sawara di desa Banjarnegara